Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта тепӗр палӑк уҫӑлчӗ, ӑна урам шӑлакана халалланӑ. Пӗрремӗш пулӑшу ҫын пурнӑҫне ҫӑлать, анчах тухтӑр киличчен мӗн тумаллине чылайӑшӗ пӗлмест. Кӳмеллисем те хӑйсем тӗллӗн куҫса ҫӳреҫҫӗ, шкулсенче хӑтлӑ тавралӑх программа пурнӑҫланать. Республикӑри районсемпе хуласенче хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑ. Шупашкарти мӗнпур ҫурта ӑшӑ ҫитернӗ. Ытти муниципалитетра та ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ҫапах та хӑш-пӗр ҫуртра е микрорайонта йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Вӗсене строительство министрӗ Олег Марков тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Михаил Игнатьевпа сӳтсе яврӗҫ. Канаш, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне, Елчӗк, Тӑвай районӗсенче, Канаш тата Шупашкар хулисенче пурӑнакансем патне ӑшӑ ытти ҫӗртинчен маларах ҫитнӗ. Элӗкре тата Ҫӗмӗрлере вара ӗнер ҫеҫ хутма пуҫланӑ. Чи малтанах ача сачӗсемпе шкулсене, больницӑсене ӑшӑ ҫитнӗ, унтан нумай хутлӑ пурӑнмалли ҫуртсене. Патӑрьел районӗнче вара халӗ те ку ӗҫе 74% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Михаил Игнатьев ӗҫсене пӗр талӑкра вӗҫлеме хушрӗ. Олег Марков газшӑн кивҫен ҫав-ҫавах пысӑк пулнине палӑртрӗ, 800 миллион патне ҫывхарать. Халӗ муниципалитет ертӳҫисемпе ӑна татмалли график тӑваҫҫӗ. Шупашкара хӑнана килекенсем чи малтанах кӳлемӗш хӗррине ҫитсе кураҫҫӗ. Тӗп хулара пурӑнакансемшӗн те чи юратнӑ вырӑнсенчен пӗри ку. Ҫавӑнпа та тӗп кану вырӑнӗ мӗнле пуласси пурне те канӑҫ памасть. Архитекторсем те кунти улшӑнусене йышӑниччен темиҫе хут тишкереҫҫӗ. Анне монуменчӗ хыҫӗнче кивелсе ишӗлнӗ ҫуртсем вырӑнне элитлӑ микрорайон ӳссе лармалла. Кунта шкул та, ача сачӗ те, уҫӑлса ҫӳремелли бульвар та пулӗ. Ҫӗнӗ микрорайон мӗнле пулассине хула строительствин канашӗнче пӗрре мар пӑхса тухнӑ. Малтанах кунти ҫӗр лаптӑкӗ Шупашкар хула администрацийӗн харпӑрлӑхӗнче пулнӑ, халӗ вӑл застройщикӑн шутланать. Канашлӑва хутшӑнакансене ҫуртсем миҫе хутлӑ пуласси, транспорт ҫул-йӗрне мӗнле тӑвасси кӑсӑклантарать. Микрорайон планӗпе ӗҫлекен архитектор Надежда Рожкова пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑхӑт ахаль иртмен. Кунта тӑллӑ-сӑртлӑ вырӑн. Ҫуртсен ҫӳллӗшӗпе выляса ҫак хӑйне евӗрлӗхе тата ытларах палӑртасшӑн. Кӳлемӗш хӗрринче тӑватӑ хутлӑ ҫуртсем пулӗҫ. Водопровод урамӗпе вара 12 хутлисем ҫӗкленӗҫ. Микрорайон историллӗ вырӑн пулнине те шута илнӗ. Малтанах анне монуменчӗ хыҫӗнчех ҫуртсем тума палӑртнӑ, халӗ вӗсене хыҫаларах куҫарнӑ. Кунта уҫӑлса ҫӳремелли бульвар пулӗ. Хула строительствин канашӗ архитекторсем кӗртнӗ улшӑнусемпе килӗшет, микрорайон проектне ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Александр Петров. Юлашки ҫур ҫулта ҫеҫ республикӑра пулнӑ учретлӑ аварие васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Инкеке лекнӗ 60 ҫын тухтӑрсем киличчен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сӑлтавсенчен пӗри шур халатлисем ҫитиччен пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлменни. Йывӑр лару-тӑрура кашнинех пӗр тӗллев – ҫынсен пурнӑҫне сыхласа хӑварасси, тет Алексей Смирнов. Вӑл республикӑри васкавлӑ пулӑшу станцинче фельдшерта тӑрӑшать. Нумаях пулмасть пӗрремӗш пулӑшу ҫул ҫинче, килте тата канура кӗнеке кӑларнӑ вӑл. Кунти информацие кашнинех пӗлмелле. Пӗрремӗш пулӑшу панӑ чухне чи кирли ҫухалса каймалла мар. Кӗске вӑхӑтра ҫынна паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелле. Кашни ҫеккунт шутра пулнине асра тытмалла. Тӗслӗхрен, чӗрене ӗҫлеттерсе ярасси тата ҫынна сывлаттарасси малтанах йывӑр пек туйӑнать. Кӑмӑл пулсан вара ку ансат йӗркене кашниех астуса юлма пултарать. Малалла вара тухтӑрсем те ҫитӗҫ. 15 ҫул хушшинче тухтӑр киличчен пӗлсе тата тӗрӗс пулӑшу панине сайра курса тет Алексей. Ҫавна май ҫитес вӑхӑтра республикӑра вырнаҫнӑ шкулсемпе ытти учрежденисене ҫитсе пӗрремӗш пулӑшупа ҫыхӑннӑ лекцисем вуласшӑн вӑл. Симуляци центрӗнче акӑ манекенсем ҫинче кашниех вӗренме пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Аслӑ шкулсенче ӗҫ рынокӗнче кирлӗ специалистсем хатӗрлемелли пирки Михаил Игнатьев паян Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗпе Андрей Александровпа калаҫрӗ. Михаил Игнатьев паян диплом илнӗ специалистсем ӗҫ рынокӗнче ҫухалса кайнине палӑртрӗ. Кашни студента вӗрентсе патшалӑх укҫа тӑкаклать. Аслӑ шкул тӗллевӗ – ӗҫ тупма май паракан пӗлӳ парасси. Ӑслӑ шухӑшлӑ пултаруллӑ ҫамрӑксем сахал мар, вӗсене ӗҫ сӗнекенсемпе тӗл пулма пулӑшмалла. Андрей Александров ку енӗпе юлашки вӑхӑтра ҫине тӑрса ӗҫленине каларӗ. Ачасем шкулта вӗреннӗ чухнех университетпа ҫыхӑну йӗркелеҫҫӗ. Вӗсем предприятисенче пулса кураҫҫӗ. Трактор завочӗпе ӗҫленӗрен университетра нумаях пулмасть гусеницӑллӑ тата кустӑрмаллӑ тракторсен кафедрине уҫнӑ. Ректор робототехникӑна вӗренекен ҫамрӑксене ӑмсаннине те пытармарӗ. Йывӑр, анчах мӗн тери анлӑ малашлӑх уҫӑлать, палӑртрӗ вӑл. Аслисем валли 100 ыйту та Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн йӗркеленӗ проектӗнчен пӗри. 20-мӗш шкулта та иккӗмӗш лицейра вӗренекенсем университет ректорӗпе, предприяти ертӳҫисемпе тата преподавательсемпе тӗл пулчӗҫ. Паян кашни тытӑмрах техника пӗлекен специалистсем кирлӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ шӑпах вӗсене хатӗрлет те. Университетра 15 пин студент вӗренет, вӗсенчен ҫурри техникӑпа ҫыхӑннӑ факультетсенче. 47 ҫул хушшинче машиностроени факультетӗнчен ҫӗр-ҫӗр ҫын вӗренсе тухнӑ. Халӗ вӗсем хамӑр регионта ҫеҫ мар, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче вырнаҫнӑ паллӑ предприятисенче тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗлпулӑва аслӑ классенче вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен умӗнче халӗ ҫивӗч ыйту – кам пуласси. Вунпӗрмӗш класра вӗренекенсене чылай ыйту кӑсӑклантарчӗ. Вӗсен хушшинче ют ҫӗршыв студенчӗсемпе ылмашӑнса вӗренесси, пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзамен кӑтартӑвӗсемсӗр вӗренме кӗресси, вӗренӳпе ӗҫе ҫыхӑнтарасси. Акцие Шупашкар администрацийӗпе Чӑваш патшалӑх университечӗ йӗркеленӗ. Проектпа килӗшӳллӗн шкул ачисем Чӑваш патшалӑх ректорӗпе Андрей Александровпа тӗрлӗ факультетсенче пулса кураҫҫӗ. Ҫулталӑк хушшинче кун пек тӗлпулусем татах иртӗҫ. Вӗсен пӗр тӗллев – ачасене професси суйласа илме пулӑшасси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Хӑтлӑ тавралӑх программӑпа юлашки ҫулсенче республикӑри 66 пӗлӳ ҫуртӗсенче сусӑрсем валли ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Шупашкарти 59-мӗш шкул ҫак проекта ӗҫлеме пуҫласанах хастар хутшӑннӑ. Сывлӑх енчен хавшак ачасем шкулта хӑйсене мӗнлерех туйнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкулта 23 сусӑр ача пӗлӳ пухать. Вӗсенчен вуннӑшӗ кӳмепе куҫса ҫӳрет. Шкул айлӑмра вырнаҫнӑран вӗсене пӗлӳ ҫуртне лекме ансатах пулман. 2012-мӗш ҫултанпа вара шкулта ку енӗпе лару-тӑру тӗпрен улшӑннӑ. Алӑксене сарнӑ, ятарлӑ тыткӑчсем лартнӑ, пандуссем вырнаҫтарнӑ. Паллах, ҫак программа вӑл питӗ ырӑ программа, питӗ паха программа. Мӗншӗн тесессӗн сывлӑхлӑ ачасен ачасен ҫеҫ пӗлӳ илмелле мар шкулта тата ҫавӑн пекех хавшак сывлӑхлӑ ачасене те ӗнтӗ ҫак программа вӗсен вӗренӗвне паха йӗркелеме майсем туса парать. Ҫак программӑпа пирӗн шкул ӗнтӗ малалла та ӗҫлесшӗн. Кӳмепе ҫӳрекен ачасем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем шалта ҫын пулӑшӑвӗсӗрех куҫса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Класа, сывлӑх пӳлӗмне, столовӑйне хӑйсемех кӗреҫҫӗ. Кун пек ачасем ытларах килте вӗренеҫҫӗ. Шкула вара уявсене, тӗрӗслев ӗҫӗсене ҫырма килеҫҫӗ. Чӑнах ӗнтӗ савӑнтарать тата шкул шкулри директорсем, учительсем ачасемпе ҫав ҫав хавшал ачасемпе ытти ачасем мӗнле хутшӑнни калаҫусем пулаҫҫӗ. Ҫав хавшан ачасене тимлӗхлӗ, ытти ачасем тимлӗхлӗ пӑхмалли вӑл питӗ паллӑ. Ҫак шкулта чӑнах ҫав ӗҫсем пулса пыни пире савӑнтарать. Ҫавӑнпа та пӗтӗм патшалӑх енчен каласассӑн халь ҫавсем ӗҫсем пуҫланчӗҫ, пуҫланчӗҫ. Пирӗн обществӑра нимле ачасем те, нимле ҫынсем те, хавшанӑ ҫынсем уйрӑм, вӗсене уйрӑлмалла мар. Ҫитес вӑхӑтра Вӗрентӳ министерствипе Хӑтлӑ тавралӑх программӑн координаторӗсем республикӑри кашни шкула ҫитсе хавшак ачасем валли мӗнле майсем туса панине тишкерӗҫ. Ҫак пӗтӗмлетӳсемпе программӑна малалла мӗнле аталантармаллине палӑртӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал тепӗр 31 шкула хӑтлӑх кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Пӗр пек пулма кирлӗ мар. Ҫакӑн пек ятпа юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш фестиваль уҫӑлать. Кӑҫал Шупашкарти сцена уявне ют ҫӗршыври икӗ ушкӑн тата Раҫҫейри ҫичӗ пукане театрӗ хутшӑнӗ. Режиссерсемпе актерсем сусӑр куракансене пукане спектаклӗсемпе савӑнтарӗҫ. Шӑпӑрлансем Беларуҫри Витебск, Казахстанри Караганда тата хамӑр ҫӗршыври Ӗпхӳ, Белгород, Ижевск, Симферополь, Курган, Ҫырчаллӑ, Шупашкар театрӗсен пултарулӑхӗпе паллашӗҫ. Ытти ҫулсенчи пекех ку фестивале Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Жюри членӗсем тӗнчери пукане театрӗсенчи ӑстасем. Мускаври Станислав Железкин, Хусанти Нияз Игламов, Германи режиссерӗ, сценарисчӗ тата драматургӗ Арнольд Бородичанский. Фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкар кураканӗсем пресс-конференцие, семинар-практикумсене тата ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Спектакльсене Пукане театрӗнче, республикӑри сусӑр ачасен реабилитаци центрӗнче, Шупашкарти начар куракан ачасен интернат шкулӗнче кӑтартӗҫ. Интернат шкулта Раҫҫей культура министерствин гранчӗпе лартнӑ икӗ ҫӗнӗ спектакле кӑтартӗҫ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти Пукане театрӗ лартнӑ «Чӑн-чӑн сюрприз мӗн вӑл?» ятлӑ ҫӗнӗ постановка. Наталья Гольц, Надежда Федорова, Вероника Чумикова паян ҫак хӗрсем республика чысне тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсен ҫитӗнӗвне пулах Чӑваш Енре ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе ҫӗршыв шайӗнче ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Раҫҫей тупӑшӑвӗ ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта пырать. Ирӗклӗ майпа кӗрешесси республикӑри чи анлӑ сарӑлнӑ спорт тӗсӗсенчен пӗри. Кашни районта тенӗ пекех секцисем пур. Вӗсенче 100-150 ҫын ӑсталӑхне туптать. Чӑваш хӗрӗсемпе каччисем Раҫҫей тата тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче ҫӗнтернӗ тӗслӗхсем те пур. Калӑпӑр, Наталья Смирнова халӗ Раҫҫейри хӗрачасен командин тӗп тренерӗ. Унӑн йӑмӑкӗ Ольга Чӑваш Ен командине вӗрентет. Шупашкарта иртекен Раҫҫей ӑмӑртӑвне 36 регионтан 215 хӗр килнӗ. Чӑваш Ен чысне 25 спортсмен хӳтӗлет. Финала пирӗн Надя Матвеева тухнӑ, 34 килопа кӗрешет. Ну, пӗлтӗр вӑл выляса илчӗ. Екатерина Михайлова ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫеҫ тӗнче ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ. Ҫавӑнпа та кунта мала тухасси пирки пӗрре те иккӗленмест. Хӑйӗн вӑйне шаннипе танах кавир ҫине тухакан хӗрсене те питӗ лайӑх пӗлет вӑл. Ҫак тупӑшу чи ӑста кӗрешӳҫӗсене палӑртма пулӑшӗ. Вӗсем вара Пушкӑртри Салаватра иртекен Раҫҫей первенствине кайӗҫ. Унта ҫӗнтернисем Европа тата тӗнче первенствисене хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Хӗлле урам шӑвакансемшӗн уйрӑмах йывӑр вӑхӑт. Ҫил-тӑман алхаснӑ чухне ыттисем урама та тухма шикленеҫҫӗ. Вӗсемшӗн вара хӗрӳ вӑхӑт. Шӑп пӗрремӗш юр ҫунӑ кун Шупашкарта урам шӑвакансен ячӗпе палӑк уҫрӗҫ. Вӑл трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫнӑ. Кил-ҫурт ӑшши чи малтанах тасалӑхран пуҫланать. Унӑн тулашӗнче тирпейпе илем хуҫалансан вара пушшех те кӑмӑллӑ. Тасалӑха тытса пыракансем чылай чухне хӗрарӑмсем. Урам шӑлакансене хисеплесе Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнче ҫак профессире тӑрӑшакансене халалласа палӑк уҫрӗҫ. Раҫҫейри ытти хуласенче те кун йышши скульптурӑсем пур, анчах та унӑн тӗп сӑнарӗ – арҫын. Владимир Васильев ӳнерҫӗпе Георгий Пупин скульптор вара тирпей-илем кӳрекене урӑхларах кураҫҫӗ. Ку профессие пурте суйламаҫҫӗ, ятарлӑ пӗлӳ кирлӗ мар. Анчах чӑтӑмлӑ та ӗҫчен пулмалла. Хӑш-пӗр професси ҫыннисем пуррипе ҫуккине кулленхи пурнӑҫра эпир асӑрхамастпӑр та, урам шӑлакансемсӗр вара ниепле те май ҫук. Хӗлле йывӑр, ҫулла аптрамасть. Но ничего, обижать туман пока. Вун ҫул ӗҫлеп, 11-мӗш ҫул. Укҫа вӑхӑтра параҫҫӗ. Ҫак палӑкпа урам шӑлакансене чысланипе танах пире те асӑрхаттарма тӗллев тытнӑ. Тасатакан ҫӗрте мар, ҫӳпӗлемен ҫӗрте таса. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Пурнӑҫпа пурлӑха страхласси юлашки вӑхӑтра вӑй илсе пырать. Ҫак тӗллевпе Перекет банкӗнче чылай программа ӗҫлет. Вӗсемпе онлайн-брифингра паллаштарчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр. Ыран мӗн пулассине никам та пӗлмест. Йывӑрлӑх куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Ҫапах та хатӗрленсе хума май пур. Калӑпӑр, пурнӑҫа е ҫурт-йӗре страхласа. Ку енӗпе Перекет банкӗн страховани компанийӗ 3 ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Рейтинга кура ытти компанисем хушшинче чи ӑнӑҫлисенчен пӗри. Ҫынсем те ӑна шанчӑклӑ компани пек йышӑнаҫҫӗ. Страховани енӗпе банкра 32 программа ӗҫлет. Хӑйӗн пурнӑҫӗсӗр пуҫне ҫын тӑванӗсен пурнӑҫне, пурӑнакан ҫурта, банк карттисене страхлама пултарать. Юлашки вӑхӑтра тӳлев карттисемпе усӑ куракансене улталанӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Банк ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, кун пек чухне счет ҫинчи укҫапа кам усӑ курнине палӑртма йывӑр. Кун пек инкеке лекнисем вара банка чылайӑн килеҫҫӗ. Ӑна страхласан вара карттӑри информаципе никам та усӑ кураймӗ. Анлӑ сарӑлнӑ тепӗр программа – пурнӑҫа страхлани. Перекет банкӗ икӗ мел сӗнет – перекетлесси тата процентсене пухса пырасси. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа Атӑл-Вятка перекет банкӗнчен ҫак майпа 8500 ҫын усӑ курнӑ. Ҫурт-йӗре 2 миллионлӑх страхлама пулать. Ку ялсенче пурӑнакансемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.